Трос эшъёссэ ыштӥз Анна Кузьмовна Быдӟым ожын. Соин котькуд вормон нуналэ со синпелет доры мынэ. Котькудзэ тодаз вае, котькудӥзлы йыбырттэ. Анна Корепановаез Быдӟым ож кутскон аре нырысь чугун сюрес, бӧрысь Ижысь аэродромез лэсьтон ужъёсы келязы. Не мунчо, не мыр, дӥсьёсмес ӧжыт карьер вуын миськиськом но, майтал уг шеды вал. Ма ке со миськиськом, тыл дурын куасиськом, кышак озьы гинэ улӥм. Уйбыт тыл дурын куасиськом, дӥсьмес вал. Сэре ӧжыт куасьмынэз ке, уламы поныськом, милям валез, ньылпулыз, мин подушка, ньылпулыз луэ вал. Аэродром лэсьтон ужъёсысь ик пинал нылъёсты войнае келязы. Толэзь но ӝыны ӵоже зенитка сибылыны дышетӥзы но фронтэ ыстӥзы. Анна Кузьмовналэн али ке но син азяз, пель сьӧраз нырысетӥзэ бомба пуштылэм улэ сюремзы. Со Мурманскын, со быдӟа город, одӥг корка но целозэ ӧй вал. Одӥг адямиен ном но пумиське. И огмылы адрес сётӥськом ини. Что кин ке кылиз ке, сообщить каро. А похорон ӧй лэсьтозы, сами боксём но ториське. А ма со, 19 арес пинал. Али 19 аресъёс мазэс валало. Вот ми но некытчы потамтӥ озьы вал. Бӧрысь Анна Кузьмовна дышиз асьме но немец самолётъёсты куаразыя валаны. Война пумын соослэсь кышкамысь но дугдӥмы, вера туннэ 96 аресъем песянай. Анна Кузьмовна дораз берытскиз 45-тӥ арын. Кузпалыныз ӵош куать пиналъёссэс будэтӥзы. Табере 14 нунокъёссы шумпотто. Нош правнукъёссылэсь лыдзэс нокин но уг тоды. Анна Кузьмовна 14 шуэ, но нылпиосыз пусъё, соос тросгес. Хочу её поздравить с праздником. И рассказать стихотворение. Салюты победы, ура! Мы непобедимый народ. Пусть подвиг великий всегда в сердце любого живёт. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».